Hello, kumalawi kuno tili ndi Pension Act ya 2023 and mu Pension Act imakamba kwambiri. There are a lot of provisions imafotokoza zonena kuti anthu amene agwira ntchito iweyo, like for example you are an employee, then you're supposed to contribute 5% ya salary yako towards your pension. Kumasa bwana ako amene ali your employer amene akupanga contribute 10% towards your pension. Nde ukafika pa zaka zazopanga retire umayenera ulandire a lump sum amount of money which is 40% imene makupatsa, then 60% amakupatsa pang'ono for the rest of your life. Nde ichi ndi chinthu chabwino kwambiri, komano ndimafuna ngati boma litawunikiranso on the other hand imene fane fotokoze apapa, chifukwa iyi ndi insurance. This is insurance imene imapanga cover anthu amene akugwira ntchito. Komano pali kategori ina ake anthu imene sigwira ntchito, mwina inkagwira ntchito and for some reason idasiya kugwira ntchito. Anthu amene wawa they are not covered. Kumalawi kunoko there is no provision there is no insurance cover ya anthu amene sagwira ntchito kapena unemployed. Komanso pali gulu lina lake limene they are not covered, anthu amene ali ma single parents. And ndimaona kwambiri azimayi amene ali ndi ana komano ndi kholo palokha loti mwina amuna awo anamwalira kapena mwina banja linatha adasira ana. Those kind of people amakhala they are not covered, ndi anthu amavutikaso kwambiri. Then ndinali ndi suggestion yanga imene mwana ngati kumalawi kunoko boma litapanga consider anthu magulu ngati amene wawa akhoza kuthandizika. Ndimaganiza kuti kunoko atapanga introduce something called national insurance, koma imene makhandi number. May carry identity, we've got IDs here, but this one is different. It's to do with insurance. Munthu ina aliyese malawi munomu kama gwira ntchito kasagwira ntchito akwena kukhandi number imene national insurance number. Kwa anthu ngati amene like gulu limene lifotokoza lona kuti limagwira ntchito koma siligwira ntchito, this kind of people they will be covered pa nthawi imene iwo aja ali paulova. Chifukwa tikayang'ana Pension Act imaloleza anthu amene amagwira ntchito kutengako ndalama pang'ono akakhala kuti mwina for example chinaki chachitika sakugwiraso ntchito. Komano pali ma conditions umayenera kuti ukhale kuti wakhala pa ntchito for 3 months or above, then amatha kukulola kuti ukhoza kutengako pang'ono ndalama towards your pension. Komanso pali gulu lina limene amakamba za severance pay imene malola kwa anthu amene akhala ali pa ntchito for over a year, ndi mwina anachotsedwa just because maybe company anatseka o chinake chidachitika, nawonso amaloledwa kutengako ndalama towards their pension. Komano akamatenga ndalama zimene zijazo, it means their pension, the final amount is being affected. Pamene national insurance number iyi ma contributions towards national insurance number, munthu ngati if you're not employed pa nthawi imene kuyang'anayang'ana ntchito ukhoza kupanga claim ndalama pa miyezi imene weyo you're not employed. You can claim ndalama from government. One of the good thing ndi national insurance iyi ndikufotokoza ndionena kuti iweyo udzilandira ngati imene makhalira salary mwezi ndi mwezi pamene kuyang'ana ntchito. Anthu amene uli lova paja uzilandira ndalama kuchokera ma institutions a national insurance amene akhoza kuyikidwa maboma onse. Chimodzimodzi mzimayi amene ndi kholo palokha lili ndi ana akwina alipire rent, agule zakudya and all that, nayenso akhoza malandira ndalama pa nthawi imene akuyang'anayang'ana zochita kuti moyo wake ukhale bwinobwino. The idea ndiona kuti pasamapezeke Malawi wina aliyense muno amene azikhalira tu nchakata.
chifukwa pension santhu onse amene akugwira ntchito padali pano pa amene ali mu pension, amene they are falling under the provisions of Pension Act. Nde pamene national insurance it will cover Malawi wina aliyense as long as Malawi at one point made contributions towards national insurance. Komanso it covers anthu amene ali mwina ma businesses, ma self-employed. Now also they can be contributing towards national insurance. Kuti zina lake zikagwera, they can be able kumalandapo kenaka kanga chepe from their national contributions. Komanso I believe we can extend, zidakhaza chitika zimenezi, we can extend ma zithandizo ngati zimenezi, ma contributions amene maperekawa kuthandiziraponso anzathu amene ama mmisewa kumapempha the disabled people. Pala anthu ena ake they are genuine beggars. Tindi my institutions kunoko ngati makoda icha, Malawi Council of People with Disabilities. Ine ndimaona kuti amapeleweredwa nchitidwawo, the way they provide their services nzopelewera ndithu. In fact timaonabe anthu akuyima misewu muja nkumapempha. Nde if we can introduce national insurance here in Malawi, imene ikozothandizanso kuwachotsa anthu amene ajawa misewu, and how maybe anthu ena kusafuna kuti how can they be removed. Chimene boma lina kuchita ndikuwatenga anthu aja ndikuwapanga register using biometrics, kuwapanga ma fingerprints awo and all that. Ndikuti anthu amene ajawo mwezi ukatha, chifukwa ndi boma limene likwena kuwasamalira anthu amene aja, mwezi ukatha anthu amene aja azipita ma institutions amene kandi kwa DC kuja kumene akhoza kumauzidwa mapita, and they will get the benefits. These are not salaries, like I said, these are benefits or welfare payments. Mukaonetsetsa pano pa Malawi zimakhazi zochititsa manyazi kwaona kuti anthu opempha aja kuyima m'misewu andi sasankha kuti galimoto imene akapemphe nditi. Ena makhala alendo, ma expatriates amene ali kumalawi kunoko, ma diplomats amene ali kumalawi kunoko, ena ma investors amene ali kunoko. So anthu amene amapita pa galimoto enonso zimeneziyazo ndi zinthu zochititsa manyazi ku dziko. Then kuona ngati national insurance ikhoza kuwathandiza anthu amene aja mwachotsa misewu muja, mukachotsa misewu muja azigwisa ntchito chala chawocho kumapita kuma ma institutions amene boma likhoza kukhazikitsawo ndikumalandira a certain amount of payment kuti yathandize mwezi umenewo. Sipangakhale fraud ina iliyonse because these people be using their biometrics. Then muona ngatuna kuti mwina boma litaganiziraponso along those lines. National insurance imene komanso imathandiza kwa anthu amene they'll be like state pension. Anthu amene they've been contributing towards the national insurance. At the end, pamene munthu ukulandira pension yako ija imene kamba imene ikufotokozera ku Pension Act, komanso you can be able to claim, so it be like double pension. You can also claim pension from the state because you have been contributing towards your national insurance number. So like I said, the number, it'll be your identity for munthu amene akupanga contribute towards zinthu zimenezozo.